Ndabaramutse nongera ndabaha ikaze mu mwanya w'amakuru mu Kirundi kamumundire dore ko izi ngingo nkuru ziyagize naho imodoka yari itwaye ikibazo c'abanyeshuri barangiza amashuri yisumbuye yagize isanganya igiye mu ntara ya Cankuzo ikibazo coco ntaco cabaye. Inzu y'ubudandaji alimentation Escale du Bien yatewe n'abambuzaho babambuye amahera ku miliyoni 8. Umukuru w'igisagara ca Bujumbura yakiriye indongozi z'umugwi wa Vitalo FC aho bari bamuzaniye udushimwe batangukanye mu higanwa ry'umupira rya Nkuruziza Cup ayandi ni mukanya. Ndasubiye kubaha ikaze. Imodoka yari itwaye ikibazo c'abanyeshuri barangiza amashuri yisumbuye mu ntara ya Cankuzo yaragize isanganya mwijoro yarayirikeye ariko ikibazo kikaba atangorane cagize n'inkuru ya Benoit Sindayigwanya. Imodoka yari itwaye ikibazo c'abanyeshuri barangiza amashuri yisumbuye mu ntara ya Cankuzo yarayigize isanganya ivuye mu ntara ya Muramvya. Nkuko tubisanga mu itangazo ry'ubushikiranganji bw'indero ryaroye ahabona kuri uyu wa 9 mu kakaro 2023 kandi ngo nta kinini cononekaye muri ivyo bibazo kuko amasandugu yaratwaye impapuro ziriko ikibazo yagumye yugaye eka ngo na yaratwaye impapuro zimwe bashirako inyishu ngo hononekaye 3 gusa zikaba zaciye zisubirizwa nkuko iryo tangazo ribandanya ribivuga ngo abari muri iyo modoka barakomeretse atari cane ariko ngo iryo sanganya rikaba yarahitanye abantu 3 mu bariko bariyunguruza n'amaguru. Iryo tangazo rikabandanya rimenyesha ko ubushikiranganji bwaciye bwihutira kurungika iyindi modoka ikibazo kikaba cashikanywe mu bibanza 4 vyari bitegekanijwe gukorerwamwo ico kibazo. Ubushikiranganji bw'indero bubicishije muri iryo tangazo bukarangiza buhumuriza abanyagihugu muri rusangi hamwe n'abanyeshuri ubwabo ko bohumura ikibazo ca leta kirangiza amashuri umwaka wa 2023 atangorane irimwo ko kandi bazokora ibishoboka vyose kugira ngo ico kibazo kigende neza. Abanyagihugu bo muri meri ya Bujumbura baridoga ko hari biriko birononekana biturutse kwicikagurika ry'amatara inyuma yaho ishirahamwe Regidezo itanguriye ibikorwa byo gukwega umuyaga nkuba muri Rusumo n'inkuru ya Elvis Munyaneza. Bamwe mu mirimo basanzwe barangura bakoresha umuyaga nkuba bamenyesha ko hibonekeza ivyononekara bitari bike biturutse kwicikagurika ry'umuyaga nkuba nkuko bimenyeshwa n'abanyagihugu muri zone Buyenzi komine Ntahangwa meri ya Bujumbura aho imbonesha kuri BTV yashoboye gushika. Iyo amatara acitse mu bisanzwe jewe nta kazi mba mfise ego kuko uwo akazi uwo munsi kaba gapfuye umuziki sinshobora kuwutanga ntafise amatara. Mpindugwe igira ihere dutanguye kubona icikagurika ry'amatara mu makarito atandukanye. Amatara ashobora kugenda mu gatondo ka 2 akagaruka nka 6 7 gutyo agaca agenda nka 8 9 akagaruka 2 z'ijoro. Bamwe mu byo bakoresha umuriro hari gihe usanga badafise twatuma dupunguza umuriro iyo uje ari mwinshi kugira tupunguze usanga hariho nk'ibintu byononekaye nk'amamashine canke ibindi bitandukanye ukoreshwa n'umuriro bikononekara bivanye n'umuriro uza ugenda ugaruka atakiwupunguza ubufise. Baragabanuka kubera arashobora kuza ukamwogosha ukamumwa umuriro kamucikira kutaraheza wagira uheze agaca agenda ati sindakuriha kubera ntiwampijeje. Umuriro maze kugaruka ntabakigarutsa acija kwimosha mu yandi makaritiye ugasanga urahombeye kuko umuriro nawo nikirumara mu miryango y'abantu ukora ibintu byinshi urasahiriza muri make niko kazi umuntu abakora mugabo yatamuriro bo mu miryango nayo ikironka ibibazo bitandukanye by'uburyo n'abakiriya rero ntibasubira kugaruka kubera
baca bajyana hari bafise amagroupe electrogene. Ku bintu bijanye na restaurant udafise umuyaga nkuba nta kintu na kimwe ukora, kuko yaba ivyo kurya tubitekesha umuyaga nkuba, yaba amata tuyakanyisha kubera umuyaga nkuba, nk'ikivuguto udafise umuyaga nkuba ntuwudandaza. Akenshi rero uko biba vyagenze, iyo tubuze umuyaga nkuba twakanyishije amata direct amata capfa, tukaba tugiye mu buhombo budasanzwe. Hariho n'abaca birirwa badafunguye. Barasaba ishirahamwe Regideso rikore ibishoboka kugira bisubire mu buryo. Regideso nayo yoraba ukuntu nyene yokora amatara kugira na cyane cyane ku buryo bw'uko amatara ari yasanzwe yadufasha cyane cyane mu gisagara. Yoraba ukuntu amatara yoza iratugirira neza ku buryo amatara yogumaho kugira tubandanye imirimo. Rero dusaba Regideso ishirahamwe rijeje umuyaga nkuba n'amazi bagerageze ko bashoboye baduhe umuyaga nkuba ukwiye kugira ngo natwe turaba nyene twoba turabayeho mu buzima buto dufise. Ivyo biruko igihe ishirahamwe Regideso risohoreye itangazo kuri uyu wa gatanu igenekerezo rya ndwi mu kakaro k'umuyaga nkuba utazotangwa uko vyahora biturutse ku bikorwa vyo gukwega umuyaga nkuba uva mu rugomero rw'umuyaga nkuba Rusumo. Inzu y'ubudandaji Escale du Bien yatewe n'abasuma aho babasahuye amahera agera ku miliyoni 8. Rafael Nyandwi. Igiri bivugwa ko abasuma bitwaje ibigwanisho bicira umuriro biyivye umwe mu bakozi bakorera kuri alimentation Escale du Bien iri muri zone Rohero ya commune Mukaza kwibarabara ryitiriwe Chaussée Prince Louis Rwagasore. Uwo mukozi yari yiteguye kuyashikana muri banki. Umwe mu vyabona twasanze afi yahabereye ubwo busuma yatumenyesheje ibi bikurikira. Uburyo byagenze ku busuma bwari buhejeje kubera hano, je byo nabonye ni kuvuga bataratangura kwibwa twebwe bwacu kubera twakorera hampande yaho abashoye kwiba. Ni kuvuga yuko twatanguye kubona umutipe aguma kebaguzwa hirya no hino, mugabo we ntitwashoye kumumenya kuko ntitwaye tumuzi, ntitwitayeho ivyiwiwe. Rero haciye umwanya mutoyi niho twumva uwashoboye kwibwa akomye induru, ca turasohoka kuraba ivyariko biraba. Dusohotse kuraba ivyariko biraba, ni kuvuga wa mutipe twagumye tubona sirikira ngaho, ni kuvuga yaragiye kwiba uwo mama yarashoboye gutwara amafaranga kuri banke. Ni kuvuga rero amaze kumwiba uwo mama yamwatse ishakoshi yarimwe amafaranga. Amaze kumaka iyo shakoshi yarimwe amafaranga, uwo mutipe acafatwa n'undi muntu uze hakorera w'umuhungu. Amaze kumufata arabura uburyo amwiyambura. Niho rero uwo mutipe yashoboye kwiba yari kumwe n'abandi bantu bari mu modoka tutashoboye kumenya. Abo batipe baci bahashika bari mu iyo modoka, niyo bari bafise inkoho. Ni kuvuga rero yuko baci bafatira kinkoho. Ababene kwibwa bamaze kubafatira kinkoho, intege zica ziracika, baba babivyuko. Abajeje umutekano ntabwo baje gutabara kuko bobo baje biheze. Baje no kuvuga abasuma bamaze kugenda, urumva ntibabaye bakironka abashobora kubatabara mu uwo mwanya. Abantu bahaje mugabo, abantu bahaje ari uko abo basuma bamaze kugenda. Tuhashitse twasanze abajeje umutekano bamaze kuhashika hamwe n'abajeje intwaro, aho bari batanguye amatohoza. Yaba abakozi bakora ngaho kuri iyo alimentation, yaba abajeje umutekano, nta numwe yashimye kugira ico ashikiriza kuvyabaye, naho bose bemeza ko ubwo busuma bwahabaye. Igikuri kirashobora kuvyara ariko kwibaruka bikagorana, kandi naho yoba umwana akiri muto biragoye ko yovugwa kugira ngo agire igikuriro. Bivugwa na Boaz Nibitanga. Tumukurikira. Uti mbe umuntu asanzwe ari igikuri birashoboka ko ashobora kuvyara canke akabaho ubuzima nk'abandi? Egome mu mutwe aba ameze neza, arashobora kwiga akagira ubwenge nk'abandi, ashobora kugira ibihimba vyose bimeze neza nk'abandi, uretse iyo taye no kuvyara. Rero umuntu w'igikuri arashobora gutwaza inda ari umugabo cyangwa umugore ashobora gutwara inda ko ama hormone cyangwa inkabuzo cyangwa ivyankenerwa vyose kugira ashobora gusama imbanyi canke atwaza inda
biba bifise kandi biba bikwiye. Uretse ko uwo gikuri atwaye rero imbanyi, kuvyara kwiwe bive na bassin aho umwana akurira, kugira ngo umwana ashobore gusohoka bivanye na taye yiwe usanga bigoranye, nk'abantu nk'abo baca bagirirwa cesarienne. Rero uti igikuri mbe mukibimenya akiri umwana muto, birashobora gukunda yuko fashwa bitokunda ko abana ari igikuri. Ni ikintu kigoye, nk'akarero dufatiye kuri izo facteur génétique, nta kuntu ushobora kubivura ngo azokure ameze neza, afise taye imeze neza, ntibikunda kuko biri mu maraso. Ibishobora gukunda gukosorwa ni mu gihe umwana atangubwira retard de croissance, ikibazo kijana no gukura akiri muto bitewe no gufungura, birashobora gukosorwa ku buryo mu nyuma ashobora kubandanya akura neza. Canke mu gihe byatewe na maladie chronique canke amafacteur hormonal nk'izo ngwara za hypothyroid, birashobora gukosorwa hakiri kare ataragera mu myaka y'ubuyabaga, ku buryo mu nyuma ashobora kugira igikuriro akabandanya neza. Mugabo bitewe n'izo facteur génétique ntibikunda ubuzima bwiwe bwose azobaho ari igikuri, canke bigategwa n'izo zindi mvo ziri enkoni. Habaho imvo zishobora gutuma umuntu kuvuka ari igikuri zitaramenyekana n'ubu, ugasanga umuntu yavukiye mu muryango w'abantu barebare bafise bakomeye atangorane, mugabo ugasanga we avukanye igikuriro gito. Ni nk'uko rero nabubakanye birashoboka umuntu atari igikuri akubakana n'undi ari igikuri bakavyara ubukomeye, ego birabaho. Mugabo probabilité kuko iyo ngwara ishobora kuba genetique, usanzwe ari igikuri nawe amahirwe yo kushobora kuvyara uri igikuri abahari, mugabo arashobora no kuvyara ubukomeye. Dutandukire ku bijanye imico n'akaranga vy'u Burundi, tubibaze Ange Sharissa Nzeyimana. Gukora amareresi neza ari n'impanuro kuba yakurikirana nivyo umugwi Skyla Movies igiye gukora, nk'uko bivugwa na Hakizimana Jackson asanzwe ahagarariye ibikorwa vy'uyo mugwi. Turi ku kivi kuvuga n'umugwi wiyumviwe kuva kera. Uwo mugwi twebwe twagiye turashira uburyo hamwe, bamwe dukora mu bisata bitandukanye. Igihe twatanguye kubonera uburyo twaraziganije, dushaka kwerekana canke gutanga message twebwe dufise. Mu gihugu hariho abantu baruka bafise imbono, bafise message, bafise impano, mugabo bakabura aho bazicisha kugira ngo bazigaragaze. Nababwiye yuko tuje kugurura imiryango, bisigura yuko n'abandi tuzobashira muri iyo groupe. Nayo usanzwe ari umuvugizi mu gisata c'amareresi mu Burundi amenyesha ko ireresi mu gihugu c'u Burundi rigeze ku yindi ntambwe kandi ari shimwe ridasanzwe bakinyi b'amareresi. Filme mu Burundi turabona ko iriko iratera imbere cyane, kuko umaze kubona yuko abantu baza, umuntu akitanga agakina agakoresha uburyo bwiwe, agaca atumira ko abantu, inshuti, abagenzi, mbere na leta turabona ko yamaze kubishiramo ukuboko, mbere sinovuga ko ari ukuboko gusa n'amaguru yaje. Umva rero ni ikintu gikomeye cyane. Kubw'ivyo rero turashima kubona filme mu Burundi ariko harakinwa filme nk'izi, bya bindi bavuga ko abarundi ngo ntidushoboye, ngo dukira ngo filme ngo zitameze neza, ngo image si nziza. Urabona ko abarundi ni umwe azobona iyi filme azovuga ko abarundi dushoboye. Uno mugwi ukina amareresi akaba ariho bagitangura, ukaba ugizwe n'abakinyi bagera kuri 10 gusa. Dutandukira amakuru avugwa mu vy'inkino. Umukuru w'igisagara ca Bujumbura yakiriye indongozi z'umugwi Vitaro FC aho zamuzaniye igikombe n'agashimwe k'imiliyoni 12 batahukanye mu higanwa nkuru ziza Cup. Arlette Mugisha. Umukuru w'igisagara ca Bujumbura aho yakiriye izo ndongozi z'umugwi wa Vitaro FC zamuzaniye igikombe batahukanye mu higanwa rya nkuru nziza Cup, aho urukino rwa nyuma rwabereye mu ntara ya Makamba bagahura n'umugwi wa Flambeau du Centre bakawutsindira iwabo. Yamenyesheje ko ari iteka ridasanzwe kubona intsinzi yatashe mu gisagara ca Bujumbura muri izo nkino zitari zoroshe. Ati uwo mugwi ubere abandi akarorero. Igisagara ca Bujumbura catewe iteka kubona caragize amahigwe mu nkino zose z'igihugu zagiye zirakina, kubona igisagara ca Bujumbura uno munsi arico gitewe iryo teka yo kuzana igikombe kidasanzwe, igikombe caniganiwe n'ama equipe atari make, ariko uno munsi equipe ya Vitalo
yo mu gisagara ca Bujumbura ikaba rero ariyo yatsinze yatahukanye intsinzi. Nje ngira ko nsaba yandi ma equipe igihe cyose bazoba bariko baragira imyimenyerezo bagenda guceza hanze bamenye ko ntibagiye kuyuba bagiye gusekurukira igisagara kuko iyo coupe bayizana mu gisagara ntibayizana hanze. Rero ayandi ma equipe nayo nyene abonera akarorero igihe cyose bagiye gukina bamenye ko bagiye gukina umupira nivyo kandi basabwa yuko bozana intsinzi mugabo bamenye yuko igisagara aho baje bava mu kibano turabanezererewe na cyane ko bagiye guserukira igisagara ca Bujumbura mu nkino. Ubwiteka uwo mugwi wamye utera igisagara ca Bujumbura umukuru w'igisagara yabemereye igihe cose uwo mugwi uzokenera intererano bazobaje akara kugira nawo bifadikanye nabo. Nkaba ndabashimiye ndanabatera n'intege igihe cyose muzoba mudukeneye kugira ngo dufashanye igikorwa na cyane hari utuntu twinshi tuba dukenewe iyo umuntu agiye mu rubanza iyo umuntu agiye mu rubanza arifadikanya n'ababanyi kugira ngo swat bamuterere swat bamuhe n'utundi tuguvu canke bamuha abantu bamuherekeza kugira ngo baze kumufasha gukoma amashi. Ivyo rero ndabibasavye igihe cyose muzoba mukeneye kuza kugira inkino hariya na hariya muzoze muratujya kara kugira ngo turabe ico twofasha haba kukwiyunguruza turashobora guterera gatonya haba kubaha abantu baza kubaherekeza navyo nyine turabishoboye kandi turashobora kubikora. Uwo mugwi waheruka gutahukana igikombe mu mwaka wa 2017 wacironka n'amahirwe yo kuja gukina inkino za kivandimwe mu gihugu c'u Rwanda aho uzohura n'umugwi wa Rayon Sport. Kuri iyo nkuru duciye turangiriza kureka ndabashimira mwebwe mwese mweko muradukurikirana shimire bagenzi banje badufashije gutokanya ano makuru ndabasabe kubandanya mukurikirana ibiganiro bya BTV Burundi mugire aho muba mwubahwe naho bitaha murakoze.